Molweni. Ndiyanamkela ku-Ezase TV ngesiXhosa. Namhlanje kuMnakwethu sibona uSabelo Khubisa wakwaSwayimani eMaritzburg kodwa ngokuhlala eMlazi. Uthi ke ubizwa ngegama elingu-Ingcengwana elihle, ungumculi kaMaskandi. uSabelo unonkosikazi ongumbali. Uthi ke wamlobola, umchaza njengomuntu onomoya ophansi kakhulu. Uthi ke walobola wahlawula umntwana kodwa akakaqebi ke ulobola. Umacele ke uthi bangabantu abathandanayo nomuntu wakhe kakhulu, baya understandana kakhulu. Yonke into abayenzayo xa baplana izinto bobabini, ayikho into uSabelo ayenzayo angamxeleli yona. Okay, then ke uthi uyatsho kuSabelo bangenye imini wayitshila into yoba uyarhalela baba bengabantu abane befamily enkulu. Uthi ke umseleko sekukhona into ayiqaphelayo ke etrendayo kuba abantu bacula uMaskandi bathanda ukuthatha isithembu ngenxa yokuthi lonto ibenza badume kakhulu and bangabaculi bayathandwa nazintombi. Uthi kodwa abekho matured and bengathandi into ba bafundiswe kuyo yonke lento yabo ngoba ukuthandwa zintombi nokuba nesithembu izinto ezihlukileyo asifani ezonto ezo. uSabelo ke uzocela kumseleko amkhaphe ucelela uLondiwe oyi-ex girlfriend isithembu, uzomcelela ke kumacele. So uthi ke umseleko bohlukana nini kanti xa ithi ex. Uthi ke uSabelo bohlukana wabethana ngo-2015 kodwa badukelana ngenxa ye-phone number, ngenxa ye-phone eyalahlekayo. Then omnye caba watshintsha inamba uLondiwe ngoba ke uthi ifoni zange lahleke. So uthi ke baphinda kodwa badibana ke egarage apho uSabelo asebenza khona. Umseleke uthi ke umnqa kulento kaSabelo akafuni ukuthi wohlukana noLondiwe, ufuna ihlale ikhona kumacele into ethi wayefike enaye umuntu. Uthi ke bingafakala kahle lento esijolweni nothi ngokwakhiwa kwesithembu. Uthi ke uSabelo kuvakala njengomuntu futhi omnyanzelayo umacele ngesithembu kuba ebengento yoba wayefike enomuntu kakade. Ubuzile ke uba njengoba nadukelana ke wena wanomacele yena uLondeka akamfumananga na umuntu. Uyavuma ke uSabelo uba uLondeka wamfumana umuntu futhi wade wanomntana ngaphezulu kodwa ume ngelithi nam ndaqhubeka nobomi ndanaye umntana kumacele. So lento yabo iyalingana kahle 50-50. Then uLondeka ke uLondeka wakwaDlamini eBhumbulu kodwa naye ngokuhlala uhlala eMlazi kwasister wakhe. Uthi ke usisi ungumuntu othanda izinto ke yena ohlukana kodwa notata umntana. Wayeziyele egarage ke ngenye imini yothenga i-airtime kanti uzohlangana noSabelo apho asebenza khona. Uthi ke uSabelo wamamkela uba unomntwana ngoba ke naye ufike enowakhe bayafana. Umbuzile ke umseleko uLondeka uba bahlanganiswa yintoni na. Wathi uLondeka luthando. Wabuzwa ke uba wazi yonke into nangoSabelo. Uthi ke uLondiwe ewe awandixelela yona ndiyayazi. Kwabuzwa uba wayuxelele intoni. Wathi ke wamxelela uba wayene-girlfriend, une-girlfriend in fact. Kwabuzwa kanti intombi okanye i-girlfriend. Wathi naye wazi uba yimama umntana, akazi uba i-girlfriend okanye ngumfazi. Uthuka ke umseleko uba kanti injalo. Wabe ke kwakulondeka esesiqalile istory sabo sokulahlekana kwabo. Uthi ke umseleko aba bantu bobabini baphila kwelizwe lokudukelana. So umuntu nomuntu apha abambe khona babambe nje isistory siyi-1 basadukelana not kuba bohlukana bafuna ukuthi bohlukana. uLondeka ke uthi wazi ukuba unomama womntana and wabe sebuza pha phambi koSabelo ke ngokuba ulobolile na cause umseleko uthi makabuze uba ulobolile okanye akalobolanga nalomuntu. Wabuza kwalapha uSabelo ke uthi ulobolile, yamxelela ke ngokapha phambi komseleko uba ulobolile and uthi wayemxelela uMadlamini akazi kwenzekani ke ngoxa engasazi. Uthi ke umseleko now umacele ulotyiwe lonto ulotyoliwe lonto ithi ungumfazi and ungumomkhulu kuLondeka if uyangena kwesithembu. Uphoxekile ke uLondeka ngoba ebesezixelele kuba uzoba ngumfazi oqala kuSabelo kanti nguye owahlangana noSabelo kuqala.
kodwa bazoqhubeka ngoba uyamthanda. Uthi ke uSabelo kumele amkele ukuba uzoba ngumfazi wesibini kusisi, akana chance. uMacele uye wahleka ke ngenxa yokungayikholelwa into ayixelelwa nguSabelo yokuthathwa ngunkosikazi wesibini, ethi ube shocked kakhulu noko ebengayilindelanga le from uSabelo. Inhliziyo yakhe ibuhlungu kakhulu, akavumi ngoba bengalindelanga and akasifuni, zange wayicinga nokuyicinga into yoba kungenzeka abe uSabelo ufuna isithembu. uSabelo uthi makazanywe a-understand ngoba ayikho into angabaseyenza ngoba sekunjalo. Uthi uMacele uyazi uba wayenayo umuntu uSabelo ngo-2015 qha ethi badukelana. Uthi ngeke avume noba kungaba ngulo muntu owayekhona before yena because ngoku sekwalotyolwa kukhona nomntana phakathi. Uthi ke uSabelo kumele avume uMacele magama bayithethe lento. Uthi uSabelo futhi kungcono avume ngoba lo muntu ngeke ayendawo ngoku. uMacele uthi kungangcono baqhubeke nesijolo not ukuba angene emshadweni wakhe. Umseleki ke uyamsizela uMacele ngoba uSabelo uyahluleka ukumnika isikhundla sakhe uMacele njengomfazi wokuqala. Uthi uyaqala ke umseleki ke afike azisole ngozocelela umuntu isithembu. Ufikile kulonti watsho ke uMacele ukuba isithembu akasamkeli, ethi uMacele maybe ngenye imini not ngoku. Ethi ke umseleki kungaba kusasa okanye kube kwenye inyanga. Uthi ke ulonti okanye kube ngo-2025. Wabuza ke ulonti ukuba akanangxaki na uMacele xa bejola. Uthi ke bangayenza into yabo. Ekuqaleni utsho uMacele. Uthi ke umseleki ulonti wenza imistake ngokubuza umamkhulu imibuzo akekho matured. Kwabuzwa ke uba angavuma na ukumazi kangcono uMadlamini. Wathi uyavuma kodwa not emtshatweni wakhe. uMacele ke uthi xa ejonga ulonti ubona nje intombazane ngathi yadelela. Uthi ke mabayenze phaa kude loo nto yabo not ade abone. Umseleke ke uthe uyoyika nokuthi bhasobha makoti uyolanywa kuba akamprotectanga uMacele njengomomkhulu. Kwaze kwanzima nkosi yami ku-earth. Enkosi. Ndicela siqhubeke, silike, siphinde subscribe. Enkosi, bye.